पकोड़े खाते हैं in the monsoons, but I believe in one thing. You can eat pakoras anytime and I can cook pakoras all the time. आज मैं बनाने जा रहा हूँ आपके लिए एक gluten free और vegan corn pakoras with a sweet and sour टमाटर की चटनी। आपके जो ingredients है आपको घर में मिलेंगे and one thing you have to add into your kitchen is definitely this Emami healthy and tasty ultra light soybean oil because I think it's the most amazing oil for me. Neutral in flavor, हल्का है, light है, minimal absorption. The best part is that after you fry it, वो जो है ना, there's no greasiness, you know, it doesn't stay. Whatever you जो आप उसके साथ fry करते हो, tastes nice and dry and zero oil. Okay? ये जो भुट्टा है, अब मैंने उसे steam किया है और मैं इसे simply अभी क्या करूँगा इसे काट दूँगा ऐसे. Okay? Really nice, beautiful, juicy, tasty, amazing. And I think this is the best way to cut a corn because see, if you turn it this way, it looks like a corn. Amazing. So I've got my corn on the cob steamed, cut off the cob, perfecto. तो अभी हम इसमें डालेंगे ginger garlic paste थोड़ी सी, a little bit of turmeric, a little bit of red chili powder, lovely. And हल्का सा हम इसमें जीरा और धनिया, okay, just like literally half teaspoon each, okay. फिर हमने इसमें डाली है थोड़ी सी नमक, okay. And then what we'll do to bring it together, एक तो you're gonna need a binding. So I'm going to take चावल का आटा, a little bit of rice flour, about 2 spoons of rice flour, and about 2 spoons of besan, okay. And then we're just going to mix this up together. और ये जो corn का जो moisture है ना, it's good enough for them to come together, okay. And I'm just going to be adding just a little bit of water to bring it together, okay. So ये हमने mix कर दिया है, हल्का सा, I mean 1 चम्मच पानी भी डाल दिया है. Let's get the oil going, but before we get the oil going, let's just quickly make a quick chutney, okay. Soybean oil, okay, and we're going to do some sliced garlic, थोड़ी सी मिर्ची, 1-2 मिर्ची at least, okay, या 3 मिर्ची चलो. So we have 3 chilies, we have garlic, julienne of ginger भी है, थोड़े से ginger हम अदरक को slice कर देते हैं. मंत्रा हिंग is always in my kitchen. तो अभी हम डालेंगे इसमें राई, जीरा, फिर ब्लैक पेपर, होल ब्लैक पेपर here in this. उसको हल्का सा सेकते हैं हम इसे, फ्राइड अप अ लिटिल बिट. वाह, मजा आ गया. और फिर अदरक, लहसुन और मिर्ची, ब्यूटीफुल. फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी हींग, नाइस. और अभी हम इसे लिटरली टमाटर को बिल्कुल रफ 1/4 काट के, दैट्स इट. कड़ी पत्ता, नाइस. थोड़ा और कड़ी पत्ता, ब्यूटीफुल. नमक, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, ज्यादा नहीं. दैट्स ऑल वी नीड. विनेगर, वेरी इंपॉर्टेंट, वो जो खट्टा मीठा टेस्ट के लिए. तो हमने विनेगर डाल दिया, वो 2 चम्मच. और फिर अभी 1 चम्मच में डालूंगा गुड़ का पाउडर, जैगरी का पाउडर. बूम, रेडी, नाइस, लवली. तो ये जो है ना, विनेगर और जैगरी को हमें थोड़ा सा पकाना है, तो उसे ये स्वीट एंड सावर हो जाता है. सो नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू स्विच दिस ऑफ एंड पुट दिस ऑन द साइड. रेसिपी के लिए आई एम गोइंग टू बी यूजिंग Emami healthy and tasty ultra light soybean oil. Great for deep frying, absolutely light, no sticky business, absolutely nothing. Everything after you fry
has got no oil residues on it. It's beautiful and it's amazing. पहले चटनी को हम blend कर देते हैं. You want to keep it chunky? You can keep it chunky. I like my chutneys a little kind of smooth. Okay, beautiful. Chutney ready, oil almost ready. So small balls. जब आप फ्राइंग चालू करते हो, so you have to make sure that the oil is hot. लेकिन उसके बाद you turn it down a little bit, so it's on a medium high flame. तो चलो ये हमारे कुरकुरे पॉपकॉर्न्स रेडीज हैं. टमाटर चटनी भी रेडी है. Look how gorgeous it is. Now ये अब तो गरम है, लेकिन once you cool it down, it makes a great spread for sandwiches. Trust me. Nice. It's time to plate it up. So हमारी healthy and tasty ultra light corn pakode ready with a signature tomato chutney. Enjoy!